Ternyata, saat memanaskan mesin motor MotoGP, sumber bahan bakar mesinnya tidak langsung dari tangki utama, namun disuplai dengan dummy tank atau tangki tiruan yang dimensinya lebih kecil. Tangki bensin asli hanya dipasang setelah semua pemeriksaan selesai. Mungkin tidak semua tim memilikinya, atau mereka punya desain lain. Seperti Honda dan Yamaha saja sudah berbeda, punya inline lebih kecil ukurannya. Cara ini mengingatkan kita saat menginpus motor menggunakan botol bensin.